Hola amigos, vamos a realizar la limpieza de un ojito que tenía una úlcera en la córnea y pues tristemente le tienen que retirar el ojito al perrito, pero aún no está en condiciones de ser operado y le vamos a hacer curación. Acompáñame. Nuestro chaparrito se llama Chiquihuite. Ya tenemos por aquí gasas que ya están húmedas con agua de garrafón, agua limpia. Y vamos a limpiar. Chiquihuite es un perrito que rescatamos que pues tristemente tenía una fuerte infección tanto en sus ojitos como en vías respiratorias y pues ya se encuentra mejor afortunadamente. No le duele, pero cuando lo rescatamos pues sí, el dolor era muy fuerte. Todavía tiene por ahí muchas lagañitas, miren, pero ya es menos. Y como les repito, lo mejor es que ya no le duele. Este ojito, como les mencioné, pues se lo tienen que retirar porque pues ya perdió su córnea. Eso, mi amor, muy bien. Eso, Chiquihuite. Ahí está, miren, ya se ve limpio. Ya no hay lagañitas ni suciedad. Quiero que vean cómo se ve su ojito. A ver si se deja un poquito. Miren, este ojito. Y ahora le vamos a poner unas gotitas que le mandó el médico. Y pues vamos a esperar a que se recupere, gane peso para que le puedan hacer su cirugía. Y ahora es la hora de la cena. Muchas gracias. Hasta luego. Mejorando. Muchas gracias a los que nos han ayudado con nuestro Chiquihuite. Ya se mueve más, ya vamos a empezar su terapia de acupuntura. Chiquihuite, acá tiene su camita, pero se cansa y se pasa para allá y se viene para acá y así. Saluda, Chiqui. Diles hola, voy al veterinario a mi terapia de acupuntura para ver si ya me puedo parar. Estoy muy bien, le estoy echando ganas. Me cambian el pañalito cada ratito porque me hago pipí popó, pero me cuidan mucho. Hola, Chiquihuite. Miren qué bonito está mi bebé. Chiqui. Chiquihuite, ¿estás haciendo pipí?